Hmasabik ah caanṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Tuzing hi Facebook i kan rak thlahnak ah khan cun Reverend Hoi Cung Tum Pathian bia chim dingin tiah kan rak ti i tuzing hi Reverend Hoi Cung Tum hmuh timh in a rak zohmi zong nan um lai i tuzing ah ka vun dir tikah hin tuzing Reverend Hoi Cung Tum cu a yong ai dang ngai e ti zong nan ti kho men. I tuzing keimah ka rak dirnak ruang cu ani hi sianginn lei ah program a biapi tukmi an ngeih caah nizan ah khan sianginn le program a herh tukmi um i hmaizarh tu ah keimah ka si te lai i tuzing cu nangmah nih rak ka chang ta ko tiah ka ti caah keimah ka rak dirnak ruang si i hmaizarh tu ah amah nih Pathian bia kan chimh te lai ti kha kan tlawmpal te thil sining vun chim ta ka duhmi si. I tuzing ah kei zong tiin Pathian bia chimnak caan ka vun hmuh ṭhan tikah kai lawm tuk hringhran. Thiam ah thiam lo ah Pathian bia chim cu kan rian zong si a huam zong ka huammi a si i nunchan bik zong ka nunchan bik zong a si caah hi ka huam tukmi le ka rian zong simi le ka nunchanmi ṭuannak caan ṭha ka vun hmuh hi a sunglawi tuk in ka theih caah tampi kan Pathian min zong ka thangṭhat i hi bantukin caan sersiamtu kan rianṭuanpi hawi vialte cung zongah kai lawm ti zong kha lawmhnak bia vun chim ta ka duhmi si. Tuzing kan ruah ṭi hnga dingmi Baibal ca cu Johan thongṭha dal thumnak kha si. Johan thongṭha dal thumnak cu ka vun chim bak hin aw cu kong cu si lai tiah hngal ciami nan tampi ko lai. Johan dal thum cang 16 cu kan ngakchiat lio tein kan zah ciomi si i Johan dal thum vun chim bak ahcun Johan dal thum ti vun ti bak ah hin nan mitthlam nan mitthlam i a cuang colh hnga dingmi a fiangmi cu Nikodemu si i Nikodemu kha na mitthlam ah vun cuang colh ko lai. Dal hnih ti ahcun Kana khua nupi ṭhitnak kha vun cuang colh ko lai. Dal li ti ahcun Samaria nu le Jesuh kha na mitthlam ah vun cuang colh ko lai. Kha bantukin dal thum ka vun ti ahcun a fiangmi cu Nikodemu kong, Nikodemu le Jesuh an i tonnak kong a si ti kha nan hngalh colh ko lai. Kha caang khatnak in tuzing ah hin caang 18 tiang kha zohpi kan duh hna i Johan thongṭha dal thum caang khatnak in caang 18 tiang si lai i kan rel ahcun a sau deuh lai caah khan rel dih loin karlak te lawnh tak in ka vun rel lai i caang thumnak dal thum caang thumnak ka vun rel hmasa bik lai. Jesuh nih cun a leh i, biangai tein biangai tein kan chimh, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak a hmu kho lai lo, tiah a ti. Dal linak, cang linak, sorry. Nicodemus nih cun anih cu a thawh i, zeitindah patling a si cangmi cu hrin a si khawh ṭhan lai? Zeitindah a nu paw chungah a voihnihnak lutin hrin cu a si khawh lai, tiah a ti. Jesuh nih a leh i, biangai tein, biangai tein kan chimh, ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo. Catang le ka vun ṭum lai. Caang kuanak ah khan Nicodemus nih cun hi thil hna hi zeitindah a caan khawh lai tiah a ti. Hi thil hna hi zeitindah a caan khawh lai tiah Nicodemus nih khan a hal ṭhan i Jesuh nih caang hranak sorry caang 14nak ah a phi tak ka vun chimmi ka vun rel lai i Moses nih ramlak ah rul a tar bantukin mifa zong tar a si ve lai. Cuticun mi zeihmanh amah a zummi cu an rawk lai lo, sihmanhsehlaw zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah Fapa ngeihchun kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an rawk lai lo, sihmanhsehlaw zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah vawlei biaceihtu vawlei biaceih dingah Pathian nih a Fapa vawlei ah a thlah lo. Sihmanhsehlaw amah thawngin vawlei hi khamh a si nakhnga caah a si. Amah a zummi cu Pathian nih bia a ceih lo. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu biaceih a si diam cang, zeicahtiah Pathian Fapa ngeihchun min kha a zumh lo caah a si. a bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tuiten thla kan cam ta lai. Ka Pa, tuzing ah na bia chimnak caan na ka pek ve caah kai lawm tuk. Na min thiang kan thangṭhat. Sihmanhsehlaw Bawipa, keimah lei kap in fimnak, thiamnak, chimthiamnak zeihmanh a um lo. Kai bochanmi cu nangmah Thlarau Thianghlim rianṭuannak lawng lawng si i a chimtu lei kap in siseh, a ngaitu lei kap in siseh, na bia in thazaang thar kan lak ṭhan khawh nakhnga ding caah Thlarau Thianghlim tu cawlcang ṭhan law, hi salong in a rak zohmi an si ah, Facebook live in a rak zohmi an si ah, hika hmun i caan hmangtu kan si ah, kan dihlak nih thazaang thar kan lak ṭhan khawh nakhnga ding caah tuzing ah na zaangfahnak in kan sinah na bia thlah ṭhan ko tiin kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzing kan biatlangpi dingah a tar ka duhmi cu zungzal nunnak ngeih ning ka ti lai maw, zungzal nunnak zeitindah kan ngeih khawh lai, zungzal nunnak ngeih ning ti hi a tlangpi ah biatlangpi ah tar ka duhmi a si. Nihin caan ah minung hi kan zoh sisi ahcun tikhin na lung chung te khan vun a cuai vun thlai cio hna law, vun ruat cio hna law, kan pawngkam i ummi hna kha a cuai an cuai vun thlai cio hna law, a fiangmi cu minung hi phun hnih in kan um rua tiah ka ruah. Cheukhat cu khamh a haumi ka si tiah ai hngal ko na tein khamhnak lam zeitindah si lai ti hngal lomi. Cun cheukhat cu khamhnak hrimhrim a herh lo phun in a ummi, khamh ka herh ti ai hngal lomi, phundang chim ahcun mizaw ka si ti ai hngal lomi mizaw an rak um ve. Cucu mizaw ciocio hmanh ah hin ka zaw ti ai hngal lomi nakin a ceu deuhmi cu ka zaw ti, sorry, ka zaw ti ai hngalmi nakin a ceu deuhmi cu ka zaw ti ai hngal lomi hi a si rua tiah ka ruah. Ka zaw ti ai hngalmi nih cun damnak tal an kawl i sizung seikhan an fuh i sibawi te an panh hna i cuticun an zawtnak kha zeiseh a si ti an hngalh lo zongah khan a hngalmi sinah an i zohter. Cun thlopbul ning zong kha anmah sinin an co. Asinatein ka zaw ti hrimhrim a hngal lomi cu sizung zong panh an duh lo. Ka dam ko cu ta, ka dam ko cu ta an ti. I piah law ti zongah khan ka dam ko cu ta ti an ti tikah caan nih a luan tak hna i a hnu bik ah minung lei in ka zaw hi ko hi ta ti an rak i hngalh sual hmanh ah hin voi tampi cu thlop awk ṭha ti loin a rak luanmi zong an tampi an thi beh tawn. Thlarau lei zong ah hin cu bantuk ṭhiamṭhiam cu si ve i cheukhat minung cu khamh ka hau, zungzal nunnak ngeih ka hau ti hrimhrim a tuak lomi, a ruat lomi, mi ṭha ai hmumi, a za pah ko ah ai hmumi, kei zong hi zeihmanh ka si lo, khamh a haumi ka si ve ti hrimhrim hi a rak ruat lomi an rak um ve i cu bantuk mi hna caah cun khamhnak hmuhnak hi zungzal nunnak conak ngeihnak hi a hla ngaingai. Caan nih a liamtak tawn hna i caan nih a kaltak tawn hna. Hell chungin an ngaihchih zongah a luan cang i a ngah ti lo. Hell an phak hnuah hell chungin aw a poi tak si, mah lio i ka rak ngaih lomi le mah lio i ka rak pemh ve lomi kha a poi tak si tiah ngaihchih len zongah hell mei chungin caan ṭha hmuh khawh a si ti lo i chuah khawh a si ti lo. Lazarus le mirumpa kong kha nan hngalh i mirumpa kha hell chungin a poi tuk ti cu hngalh. A dang a car tuk i tidor dor khat hmanh a hlam. Ka ngan a fak tuk ti a ti, a nganfahnak vialte zong a hngalh dih. Zeitluk in dah ai ngaichih lai ti hi ruat hmanh u law. Asinain cu chung cun zeihmanh luatnak lam um ti lo. Tidor dor khat hi hell mei chungin va chuah ṭhan cu chim lo. Tidor dor khat va thlak piak hmanh kha a ngah ti lo. A hnu ah a lung a dong tuk i maw ka pa Abraham, ka pa i dah unau pangan um rih, va kal sel, Lazarus kha va kal sel aw, va chim ve hna seh bang ya ti zongah Cu zong cu a ngah hlei ti lo. Hell mei chung cun duh zongah duh lo zongah cepa si cang ko. Hell mei chung cun missionary thlah duh zongah thlah khawh si ti lo, mah chuah duh zongah chuah khawh si ti lo i cuti i hell mei chung tlak hnu cun i ngaihchih zeihmanh san tlai ti lo. Hla i an sak tawn khan theih ko lai. Sual phuan san a tlai lo timi khan an theih bal ko lai. Hell i tlak hnu cun ka sual tuk e, ka palh tuk e tiah phuan len zongah san a tlai ti lo. Cucaah ni ah hin a biapi tukmi cu vawlei kan nun lio ah hin zeitluk mi ṭha kan si zongah mizaw ka si ve ti i hngalh hi a herh takmi si. Cheukhat cu ka zaw ti cu an hngalh ve ko na tein Siibawi sinah panh loin mah tein thlopbulnak pungsan a rak suaimi zong rak um ve khawh a si. Kei hi hrin ṭhan ka rak duh tuk i ka ngakchiat ka te hin ka ngakchit lio te hin uh, Pathian nih ka zaangfak ka ti lai cu. Hrin ṭhan duhnak ka rak ngei ve. Kum 90 ka si lio te khin. Hrin ṭhan duhnak ka rak ngei ve na tein zeitindah hrin ṭhan a si i zeitindah khamh ka si khawh ve lai timi hi ka rak hngal lo. Keimah tein pungsan ka rak suaimi cu thil ṭha ka tuah lai i fel tein ka um lai i Pathian nih ka zoh lai hi pa hi a ṭha bak ka ti lai i thlarau a ka pek lai i cuticun Pathian fa ka si lai ti hi keimah tein design lam ka rak suaimi sammi cu si. Zungzal nunnak ngeih khawhnak hnga ding ca i lam keimah tein ka rak suaimi cu cu lam cu rak si. Filipi thongbawi pa zong kha nan hngalh ko lai i Paul le Silas kha tikin a tawinak in a tuanbia nan hngalh ko caah khan a chuahpi hna i an hmaika ah a vun bawk i a timi hna cu ka bawi le hna khamhnak ka co khawh nakhnga zeidah ka tuah lai? Khamhnak ka co khawh nakhnga zeidah ka tuah lai? Tuzing ah hin khamhnak ti le zungzal nunnak ngeih ti hi ai khat in ka hman lai. Zeitiah a khel khi a phunphun chim si ko hmanh selaw a sullam cu ai khat mi si i zungzal nunnak a ngeimi cu khamhnak a comi khamhnak ngeimi si ko i khamhnak ngeimi zungzal nunnak ngeimi si ko caah khan ai khat in ka hman hna lai i khamhnak co awkah khamhnak ka co khawh nakhnga ka bawi le hna zeidah ka tuah lai ti a hal hna tikah hin kha thongbawipa zong nih a rak ruah chung lai ti a fiangmi cu thil pakhat khat hi tuah a hau hrimhrim ko lai ti hi a si men lai. A fiangmi cu zeidah ka tuah lai tiah a hal hna caah khan tuah awk pakhat khat cu a um hrimhrim ko lai ti hi thongbawipa nih a rak zumh timi cu a fiangmi a si. Syria ralbawipa Naaman kha nan hngalh lai i thinghmui zawtnak ka ngei ti kha a sin nute hmangin a vun theih ve tikah le khika khika ah damh khawh damh ah mi damh khotu prophet um ti a vun theih tikah khan Israel ram ah va kal i dam cu a duh i damnak lei ah cun a kal ve ko na tein dam ning cang ding kha amah tein a rak i sui ve. Ani ruahnak ahcun Elisha nih khan leng ah rak chuak lai i a kut in ka hma a ka tongh piak lai i Pathian a ka auh piak lai i cun a ka damter lai tiah a rak ruah. A lang in Elisha nih Jordan tiva khan voi sarih vai hnim seh tiah nawl a pek men tikah cun a lung tling lo tuk a thin a hung tuk ti kha a tuanbia nan hngalh ciami a si. Cu bantukin hin zongah hin kan nih cio zong mizaw ka si, khamh a haumi ka si, zungzal nunnak ngeih a haumi ka si ti kan hngal ko na tein ngeih ning cang kha kanmah tein kan i sui som kan i sui chom i cuti ningin thil a si lo tikah kan thin hna a hung thawngṭha bia an vun chim i matin si lo mati deuh na si ti an vun chim tikah kanmah nih kan rak sui chommi kan rak ser ciami lam vun hlonh kha cu kan duh bak lo kan thin a hung. Evangelist nih thawngṭha mun kan chim i camping crusade kan kai tawn tikah kan ṭhatnak vialte a vun vuak an vun hrawh dih tikah cun kan siang lo ma tluk ṭhami pi zeihmanh lo canter cu kan ti kan siang lo kan thin a hung Chimtu pa zong kha a hua phahmi zong rak um si. Pathian hi kanmah lam a zul lo i kanmah nih hitin si a si te lai tiah kan ruah ning zong in damter le khamh kan timh lo i amah tein lam a ngeimi a si. Cu lam cu zeitindah si? Zeitindah Pathian nih misual sinah zungzal nunnak a pek i asiloah misual nu misual pa nih zeitindah zungzal nunnak cu kan co ti hi tuzing ah biapi tukmi si caah zohpi ṭhan kan duh hna. Tutan ah hin talk show kan tuah, sermon zong voi tampi kan chim ko na tein ka lung ah um rihmi cu hi COVID-19 zawtnak um chungah hin mi pakhat tal nih hin Pathian a hlammi hi an rak um hnga maw? Zawtnak ruangah hin hei thi sual ve ning law khoika dah ka kal hnga tiah khua a ruatmi hna hi an rak um hnga maw ti hi ka ruat caah tuzing ah hin zeikhom si hmanh ah zungzal nunnak ngeih ning kong hi i ruah ṭi usih law ṭha ko hnga ti hi hi cang hi ka vun thimnak a ruang a si i talk show zong ah zeimawzat cu kan telh cangmi a si i cheukhat cu talk show kan chim kan talk show kan ceih tik zong ah khan zungzal nunnak hmanh ngeih ta loin thil dang tampi ah a rak buai len vemi Adam kong le nupi pahnih ma ngei lai pathum dah hrawnghrang le cun khoikan dah Kain nih khan nupi ngeih ti hrawnghrang khi a rak buaipimi kan tam ngai. Biahalnak zong he tiah phunphun in rak chimmi zong rak um khawh si i cun cheukhat nih cun kum thong pennak kong kum sarih a harnak kong he tiah kan buai a herh ve ko e Bible ah ummi si caah khan buaipi ding si ve ko. Asinatein khamnak kong hmanh fian hlan le zungzal nunnak hmanh ngeih hlan i kha kong vialte kan ceih khi cu midang kong kan ceihpiak hna tu khi si. Mah i tel lonak ding hmun kong he tiah ceihmi phun khi si. Vanram kong hna kan ceih i a nuamhnak kong hna he ti kan ceih hna tein kanmah kong kanmah caah a rak si rih lo. Cucaah khatiin mah kong mah ca hmanh ah i ruah hlan piin tam tuk kan lonh sual lai i tam tuk mi kong kan ceihpi sual hna lai ti zong kha ka phan ve caah tu zong ah hin hi zungzal nunnak ngeihnak kong hi tuzing ah ceihṭi ding ah hin ka vun chuahpinak le ka vun dirpinak si. Nan hngalh bantukin Nicodemus cu Farasi mi si i Sanhedrin member ah Sanhedrin Council i member ah ai tel ve mi si ti cu voi tampi Pathian bia chimtu nih an chimmi nan theih bal cang ko lai. Farasi timi cu miding an si i nawlbia a zulmi an si i thiannak le minung hmuhnak ahcun a thiang taktakmi an si. Paul nih amah kong ai chimnak ah khan thianhlimnak dinfelnak lei ahcun soisel awk um lomi ka si. Nawlbia zulhnak ah Farasi bak ka si tiah ai hrocernak kha nan hmuh ko lai. Paul lawng si lo, Farasi mi Sanhedrin i ai telmi member hna cu kha bantukin minung zohnak ahcun a thiangmi a felmi an si ko. Asinatein zan ah Jesuh a va leng i bia a va ruah tikah Jesuh nih a ti colhmi cu mi zeihmanh mi zeihmanh hrin ṭhan a si lo ahcun vancung pennak hmu kho lai lo ti colh. Mi zeihmanh a ti caah amah Nikodemu zong kha ai tel timi fiang tein a lang i a tangah khan na hrin ṭhan awk a si tiah kan ti tikah hin tiah a ti. Hrin ṭhan hrimhrim na si a herh cang sarihnak ah khan hrin ṭhan hrimhrim na si a herh timi na tiah kan ti tikah hin na khuaruahhar hlah tiah a vun ti tikah amah hrimhrim zong kha hrin ṭhan na herh tiah timi lakah le mi zeihmanh timi lakah hin Nikodemu kha tluk a felmi pa zong kha ai tel chih timi fiang ten lang. Pakhatnak ah tuzing ah hngalhter kan duhmi hna cu vawlei minung paohpaoh hi hrin ṭhan a herh lomi ahohmanh kan um lo ti hi pakhatnak ah hngalhter kan duh hna. Zeitluk miṭha na si zongah, zeitluk mifel na si zongah, zeitluk mithiang na si zongah na hrin ṭhan lo si si ahcun zungzal nunnak na ngei kho lai lo. Vancung pennak na hmu kho lai lo, na lut kho lai lo. Zia matluk ṭhami cu Pathian nih ka zaangfah ko hnga lo maw? Ka ṭhatnak ka cohlang ko hnga lo maw tiah na ti men lai. Na ṭhatmi kha khua le ram caah le chungkhar caah cun a ṭha tuk ko na tein kha na ṭhatnak le na felnak kha zungzal nunnak conak ngeihnak ding caah khamhnak hmuhnak ding ca i Pathian nih a hmanmi lam a si lo caah na ṭhatnak kha a ṭha tuk ko na tein hrin ṭha na si lo si ahcun vancung pennak na lut kho lai lo. Cucaah miṭha hna tuzing ah hika rak zohmi miṭha vialte hna theiter ṭhan kan duhmi hna cu nangmah zong na hrin ṭhan a hau. Tedim pa ka hawipa nih Bible siang kan kai lio ah a ka timi voi tampi ka cun kanmah Khrihfabu cun ka nolh ṭhan bal cang i ka lunghmui tukmi ka vun nolh ṭhan rih lai i voikhat cu ti pastor pa nih zingkhat Bawipa nih zingkhat a chuak i you must be born again timi a chim tin a hrin ṭhan a hau timi a chim ti a zarh nawh a chuak ṭhan i cu kong ṭhiamṭhiam a chim a zarh thumnak zongah cu kong ṭhiamṭhiam cu a chim a ti member pakhat nih ai tuar ti lo i pum dih in pastor pa zeiruangah dah zarh khat hnu zarh khat cu kong lo te cu you must be born again timi cu na chim lengmang e tiah a ti tikah pastor pa nih a lehmi cu because you must be born again tiah a ti ti. Na hrin ṭhan awk a si tiah a chim lengmang nak a ruang cu hrin ṭhan a hauh caah a si. Nihin ah hin hrin ṭhan a hau lomi minung minung fa ahohmanh kan um lo. Zeitluk miṭha zong tuzing ah miṭha tiah ai ruatmi hna hrin ṭhan a herh lo phun in nai umter si si ahcun Jesuh bia hi rak ngai. Mi zeihmanh hrin ṭhan a si lo ahcun cang thumnak ah hrin ṭhan si lo ahcun a vun timi kha cang linak ah Nicodemus nih khan a fian lo caah nitindah patlingpi cu nu paw chung lu ṭhan i hrin ṭhan khawh cu si lai tiah bia a hal ṭhan caah cang nganak ah khan ti le thlarau in hrin ṭhan si lo ahcun vancung pennak lut kho lai lo tiah a vun nolh piak ṭhan. Cu zong ahcun Nicodemus hi a fiang hlei lo. A sullam a hngal kho hlei lo. Cangkuan ah ka zoh u law itin na si khawh ti ṭhiamṭhiam rih. Amah Nicodemus kha mitling, miṭha, mifel tuk a si ko na tein Jesuh nih na hrin ṭhan a hau tiah a vun ti tikah a pemh kho ti lo, a fiang kho ti lo. Ni ah hin kannih zong thlen a hau phun, hrin ṭhan a hau phun in ai ruat lomi tampi kan um kho men. Hrin ṭhan ti tikah hin Nicodemus bantukin nu paw chungah va luh ṭhan i chuah ṭhan bantukin a relmi zong hi rak um khawh a si i nain nihin ah Laitlang ahcun tam deuh nih cun kan rel theng ti lai lo. A hlan ahcun hrin ṭhan hi rak huat tuk sinatein nihin ahcun kheh a sa hoi cang i hrin ṭhan hi a uar in an uar ti cang i cu zong cu a poi ve khat lei cun. Hrin ṭhannak fiang lo piin ka hrin ṭhan cang, hrin ṭhanmi ka si cang tiah a timi zong rak um sual khawh a si. Icatiah hrin ṭhan lo cu ningzak ah khan hin ahcun rel si hoi cang. Hihi hrin ṭhannak kong hi a biapi tukmi si caah voi tampi nolh lengmang si nihin zongah khehsa tukmi cu vancung na kai lai maw ti a halnak hmanh in atu hi na hrin ṭhan cang maw, hrin ṭhan na si cang maw tiah i hal hi a tam deuh cang. Zeicahtiah tawh bantuk si. Vancung pennak luhnak tawhcheh innka bantuk a si caah a si. Nina theiter kan duhmi hna cu miding tiah ai ruatmi nu ai ruatmi pa zong hrin ṭhan a hau i misual ka si tiah ai hngalmi zong hrin ṭhan a hau i hrin ṭhan a hau lomi minung fa ahohmanh kan um lo. Zeiruang ah dah cutluk lawmmam cun hrin ṭhan cu kan hau kan ti si ahcun Adam in hrinmi a chuakmi minung fale paohpaoh hi Pathian caah ral Satan fa kan si cang caah Satan fa a simi kha Pathian fa i canter lo cun Pathian sinah um khawh a si ti lo. Pathian fa ah ser kan hau i Pathian fa ah canter kan hau caah Adam fa simi paohpaoh Adam in hrinmi paohpaoh cu mi ṭha zong um ko lai i miding zong an um ve ko lai i minung hmuhnak nih cun a felmi zong um ko lai. Zeitluk na theipar ṭhat le ṭhat lo kha si loin na ci, na ruang, na sinak ruangah khan hrin ṭhan a haumi cu si. Cucaah Nicodemus bantukin mifel tuk le miding tuk zong tuzing ah hin na si ve men ko lai na tein siaherhnak taktak in na huat phun zong a rak si ko zong ah chimh ṭhan theihter ṭhan kan duhmi cu u le nau hna na hrin ṭhan hau. Na hrin ṭhan tikah khan nangmah nih hrin si loin hrin ṭhan na si hau. Mirang cun passive voice si i hrin ṭhan na si hau. Cunglei in hrin na si hau. Cuti hrin lo ahcun hrin ṭhan na si lo si ahcun zeitluk na ṭhat zongah na fel zongah na felnak le ṭhatnak nih zungzal nunnak an ngeihter kho lai lo. Hrin ṭhan na si hau tiah ti. Asinain Nikodemu bantukin hrin ṭhan a fiang lomi kan um kho rih. Fiang hlah ko usih. Nikodemu zong a fiang lo. Cang kuanak tiang khan ka relmi kha zoh u law. Cang nga cang ruknak in tanglei khan a siknak lawng te si. Taksa hrinmi cu taksa si, thlarau fa si ding ahcun ei thlarau in hrin hau ti bantuk kong a vun chim i thli cu a hrang i a thawng na theih khu kan a rat i khu kal lai na hngal lo. Cu bantukin thlarau in hrinmi cu si tiah thlarau hrinmi kong voi hnih a vun nolh ṭhan rih i Cuti a ti len zongah cun Nikodemu kha a fiang ve hlei lo i cangkuanak ah hi thil hna hi zeitindah a can khawh lai tiah a ti ṭhiamṭhiam rih. A fiang hlei lo. Cucaah kannih zong tuzing ah ngaimi vialte hna chikkhat te cu Nikodemu bantukin fiang lo bantukin rak i umter ve rih ko. Ka fiang ten ruahmi kha a rak si lo kho men caah khan fak tuk zong tuak duh len lo khan ti cu zeidah si thlarau zeidah si ti bantuk khan i tuak duh i tuakter duh hlah ko. Chikkhat te rak um ta rih ko law cangkuanak zong khan Nikodemu zong a fian ve lo caah a fiang lo bantuk khan rak um ve ko law na fian ve lomi kha Nikodemu a fian lo bantukin na fian ve lomi kha Nikodemu Jesuh nih a hrilhfiahnak a fianternak in a tangah Jesuh nih in fianter ve a si. Cangkuanak ah khan a fian lo caah cang hranak ah Jesuh nih a vun sik ṭhan i Hitindah nang Israel cawnpiaktu a simi nih hi thil hna hi na hngalh khawh lo tiah a ti. Israel cawnpiaktu Farasi mi Sanhedrin member simi pa hi maw na hngalh khawh lo? Cawnpiaktu pakhat hi hna hngalh lo cu vawlei kong kan chim tikah na hngal lo van kong kan chim zeitin na hngalh khawh tiah a vun sik i a vun sik dih hnu ah khan hrin ṭhan ti a cunglei i a chim lengmangmi Nikodemu nih a fian lomi kha fiang tein hrilhfiahnak a vun tuahpiak i cang 14 nak kan rel tikah a ti. Moses nih ramcar chung i dar rul a tar bantuk khan mi fapa hi tar a si ve lai i amah a zummi cu an rawk lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah Jesuh nih fiang deuh in a vun chim. Cucu zungzal nunnak ngeih ning cang, ngeih ning lam cu si ti kha a si. Cuticun ti mi zeihmanh amah cang hlei nganak ah cuticun mi zeihmanh amah a zummi cu an rawk lai lo, sihmanhsehlaw zungzal nunnak an ngei lai. Na hrin ṭhan a hau tiah ti tikah cun nupu chungah luh hna khan a rel i a phunphun in a fian khawh lo tikah fiang tein Jesuh nih a vun chimnak a si i hihi bialam ai pehtlai ning hi ṭha tein hngalh hau. Kannih cu a cung kha sermon dang in kan chim tawn i a tang kha sermon dang kan chim tawn i a ṭha ve ko na tein ai pehtlaimi a si ti bel cu philh lo awk si. Hi cang 14, cang 15, cang 16, cang 18 a ratnak hi thil vialte Jesuh nih a chimmi a ratnak cu Nikodemu nih hrin ṭhan kong a fian lonak in a rami lawng te an si. Cucaah context ti lengmang mi a cungtang hi ruahpiak zohpiak a hau takmi a si i A cung i Nikodemu nih a fian lomi cu Jesuh nih fiang tein a vun chimmi cu zeidah a si tiah cun Moses nih ramlak ah ramcar chungah daru a tar bantukin mi fapa hi tar a si ve lai i amah a zummi paohpaoh cu an rawk lai lo. Mi zeihmanh amah a zummi cu an rawk lai lo. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak an ngei lai. Kha zungzal nunnak ngeihnak lam a vun chimmi cu khati khin um law khati khin um law ti kha si lo. Cucu va tuah law khakha va tuah law ti kha si hrimhrim lo. Hi mi fapa hi tar si lai i Moses nih a tar bantuk khan hi pa hi tar a si ve lai i amah a zummi cu an rawk lai lo. A hlan kan Baibal ning cun Lai Baibal thiang ning cun an thi lai lo. A sullam cu ai khatmi si ko. An thi lai lo. Hell an tla lai lo. Zungzal nunnak an ngei lai. Cucaah tuzing ah a pahnihnak ah chim kan duhmi hna cu Jesuh zumhnak thawngin zungzal nunnak cu ngeih khawh a si. Kan nolh ṭhan rih lai. Jesuh zumhnak thawng lawnglawng in khamhnak cu hmuh khawh a si. Filipi thongbawipa nih Paul le Silas hmaiah ka bawi le hna khamhnak ka co khawh nakhnga zeidah ka tuah lai tiah a hal hna lio ah khan cucu va tuah khakha va tuah tiah pakhat hmanh tuah awk thil an fial lo i ṭuan awk thil an fial lo. An chimmi cu Jesuh kha zum law nangmah le innchungkhar khamh na si lai. Sinain kan ruah sual dingah pakhat te vun nolh ta ka duhmi cu Jesuh kha zum law khamh na si lai. Cun innchungkhar zong kha ti khan a si hnga. Amah a zumhnak kha amah khamhnak caah a si i a innchungkhar cu anmah le zumhnak cio te si ve ko. A tangah khan Pathian bia an chim hna i an innchungkhar dihlak nih an zumhnak kha a tangah nan hmu lai i Philippi sorry Apostle rianṭuannak dal 16 nan rel si si ahcun ka vun chim duhmi cu khamhnak hmuhnak hnga ding caah phundang in zungzal nunnak ngeih khawhnak hnga ding caah a um chunmi te cu Jesuh zumh lawnglawng hi a si. Jesuh zum law khamh na si lai. Amah a zummi cu aho va si zongah an rawk lai lo. Zungzal nunnak an ngei lai. Nihin ah hin a kan zohtu lakah nihin Pathian bia a ngaimi hna lakah kei cu misual ka si, hrin ka hau, zungzal nunnak ngeih ka hau tiah ai hngal na tein zeitindah ka ngeih khawh lai tiah a hngal lomi kan um si si ahcun Jesuh kha zum law zungzal nunnak na ngei lai. Jesuh zumh lawnglawng si. A si ahcun zeitindah ka zumh lai? Jesuh cu a hlan lio pi pei ka rak zumh cang ko cu. Ka rak zumh i pei Khrihfa cu ka si ve cu tiah nan ti men ko lai. Zumh timi cu voi tampi kan siate nih an chim cang i bochan ti hi a sullam ai khatmi a si. Bochan asilole rinh ti he a sullam ai khatmi a si. Jesuh kha na zeizong na zeizong caah i rinh law khali chim ahcun i bochan law cucu zumh cu si i zungzal nunnak hmuhnak khamhnak hmuhnak cu si. Na thiannak zong hi amah Jesuh lawnglawng si. Na dinnak zong amah Jesuh lawnglawng si. Na felnak zong amah Jesuh lawnglawng si. Cun na sual man na inn hnga dingmi inn piaktu Moses nih daru a tar bantukin tarmi pa zong hi amah Jesuh lawnglawng si. Jesuh lawnglawng hi nangmah an aiawhtu dingah i rinh ve, i bochan ve. Nangmah sualnak phawrtu le na sual man ingtu na aiawhtu ca i nai rinh le nai bochan lawng hmanh si loin na thiannak na dinnak zong hi amah Jesuh si tiah rinh. A tawinak ka nawl rih siah cun Jesuh hi na zeizong ah na zeizong a si. Amah na vun rinh bak na vun bochan na vun zumh bak ah khan Pathian fa, Pathian mithiang, zungzal nunnak ngeimi, khamhnak a comi na si ti hi tuzing ah Jesuh bia Pathian bia hmangin theihter ṭhan kan duhmi a si. Hi kong hi fak tukin fiang hna seh ti ka duh tuk i chim ka duh hna tein ka minung holh le ka minung biathiamnak nih hin a tlinh kho hrimhrim lo. Zeicahtiah Pathian dawtnak le Pathian nih kan tuahpiakmi hi a ngan tuk tikah diriam tein mi nih fiang bak hna seh law keimah nih kai lawmhpi le hna kai ngampi bantuk hin i ngampi ve hna seh, i lawmhpi ve hna seh ti hi ka duh tuk na tein cu pin hin hi pin hin ka chim kho lo, ka chim thiam lo. Cang 16nak ah kan zah tukmi ka vun nolh ta si ahcun Pathian nih ti vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah zummi cu an rawk lai lo, sihmanhsehlaw zungzal nunnak an ngei lai tiah fiang deuh chinchin in 16nak ah Jesuh nih Nikodemu kha a vun hrilhfiah ṭhan. Pathian nih ahodah dawt tiah cun vawlei tiah vawlei cu hi vawlei sawh si loin vawlei ummi minung nangmah le keimah hi kan si. Vawlei ti tikah hin nangmah le keimah minung hi kan si. Cu minung misual Pathian he ai ṭhen cangmi hell a tla hnga dingmi zungzal hremhmun ah a to hnga dingmi le a ṭap ai hram hnga dingmi kha Pathian nih a kan siang hrimhrim lo i Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah voi tampi ka chim bal cang i Baibal sianginn kai lio ah hringhran timi hi a um taktak hnga maw ti khi ka kawl. Hringhran ti hi um tak hnga maw ti ka kawl i Greek ah ka zoh i hringhran timi rak um. Lai ah an porh si sual hnga maw ti khi ka rak ruah caah khan ka kawl i Mirang ah zong ah khan van zoh u law For God loved the world ti men si lo. For God so loved the world. So ti um chih. Ka ruah mah kha ka vun kawl hnu ah khan ka lung ah fiang ṭhan mi ka ruah ṭhan mi cu Pathian nih hin a kan dawt tuk hringhran ko hi ta. A kan dawt tuk hringhrannak a langhnak cu hell a tla hnga dingmi amah caah zeihmanh san a tlai lomi zungzal hremhmun ah a ṭap ai hram hnga dingmi kha fapa ngeihchun a kan pek. Jesuh Khrih kan pek. Rom dal nga caang ruk caang sarih caang riat kha vun rel u law. Miding caah cun thih ngamhmi zong an um men lai i miṭha caah cun thih ngamhmi zong an um ko lai i. Asinain Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti cu hitihin a langhter e. Kannih cu misual kan si ko lio theng te ah khan miṭhalo mi kan caah Khrih a thi. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Miṭha caah cun thih ngamhmi zong cu rak um sual khawh si ko e. Cu hmanh ah cun ti thil bengbai si lai e. Miṭha ca hmanh i thih ngamhmi hi an tam lo tinak si. Miding ca hmanh i thih ngamhmi hi an tam lo. Misual ca i thih ngamhmi le nun pemi cu an um kho lo ti si. A phung si lo. A phung si lo mipi kha Pathian nih atu i Johan dal thum cang hlei ruknak chim bantukin vawlei misual hna hi a kan dawt tuk hringhran caah zeitluk in dah a kan dawt ti cu hitin langhter. Misual kan si lio theng te ah khan ti. Kan fel pah lio caan le kan din pah lio caan le kan ṭhat pah lio caan ah khan si lo. Misual kan si lio caan theng te kha ai thim i cu caan theng te ah cun mi ṭhalo mi kan caah Khrih a thi. Jesuh a thihnak nih zeidah a kan hmuhsak tiah cun Bawipa nih an dawt tuk ti a si. Nihin ah hin Jesuh rak thi hlah sehlaw Moses daru a tar bantuk hin mi fapa Jesuh hi tar rak si hlah sehlaw Pathian nih an dawt tuk hi nangmah misual nu misual pa hi Pathian nih an dawt tuk hi ti hi kan chim ngam hnga lo. Nihin ah ralṭha tukin ka chim ngamnak a ruang cu Jesuh a thih taktak caah a si. Kha Jesuh cross cung i a thihnak kha Pathian nih kan dawt tuk hna hi tiah kan langhter piaknak tehte kan piahnak a si. Romdal nga cang riat tak ah tuk chim cang kha Pathian nih zeitluk in dah kan dawt ti cu hitin a langhter. Kannih cu misual kan si ko lio ah miṭhalo mi kan caah Khrih kha a thi. Pathian nih a dawtnak a langhternak cu Jesuh a thihnak a si. Fapa ngeihchun tiang pek le cross cung i thihnak a fak bik innak tiangin Pathian nih dawtmi nu dawtmi pa kan si. Tuzing hi Pathian bia a ngaimi hna lakah sual phuhrung in a ummi hna nan um sual maw? Kei hna cu ka sual tuk cang. Bawipa nih ka ngaithiam kho bal ti lai lo. Kei hna cu chungkhar caah thilrit ka si i nu le pa hmanh nih rem ti lomi ka si tiah a timi kan um sual maw? Innpa chakthlang sang le veng nih rem ti lomi ka dang ah bai ṭhial selaw ṭha hnga tiah timi phun zong na si kho men ko. Tuzing ah thawngṭha chimh kan duhmi cu van le vawlei a sertu Pathian hi nangmah an dawtu si. Hawi nih rem ti lomi, mi nih rem ti lomi, chungkhar hmanh rem ti lomi zong a rem i a daw tuk i fapa ngeihchun petu pa a si. Pathian nih an dawt tuk ti hi tuzing ah chimh ṭhan kan duh. Na sualnak a tam tukmi kha a hngalh ko e. Misual na si a hngalh tuk ko na tein na din ruangah si loin misual sualnak a duh caah si loin misual dawtu pa Pathian si. Khatlukin misual na si ko bupi khin Bawipa nih an dawt ṭhiamṭhiam i dawtu pakhat ngei loin na um hlei lo ti hi thawngṭha chimh ṭhan kan duh. Hlawtmi, kaltakmi bantukin nai ruah sual men lai, lungdong in um sual maw? Dawtu pakhat na ngei rih ko. Pathian nih an dawt tuk ti hi tuzing ah chim ṭhan kan duh. Cu dawtu pa nih cun na sual man champiak nak ding caah fapa ngeihchunte an pek i Ka sual man champiak nak hnga ding caah Jesuh Khrih vawlei ah a run thlah i cross ah Moses in daru a tar bantukin kan sual man ah kan sualnak caah kanmah aiawh ah thihnak a tuar i cu pa a zummi, cu pa ai rinhmi, cu pa Jesuh ai bochanmi paohpaoh cu zeitluk misual si le si lo kha Bawipa nih an check ti lai lo i Jesuh na vun ngeih bak ah khan zungzal nunnak a ngeimi ah Bawipa nih an rel ve ko lai ti hi thawngṭha chim ṭhan kan duhmi si. Tuzing ah na lungdong sual maw? Sual phurung in ngaihchia in um sual maw? Cheukhat hna ṭha tuk ah nei hmu sual maw? Ding tuk ah nei hmu sual maw? Na dinnak nih vanram an phakpi kho lai lo. Zungzal nunnak cu na dinnak ah um lo, na ṭhatnak ah um lo. Zungzal nunnak cu Jesuh lawnglawng ah ummi si. Johan cakuat pakhatnak dal nga cang 11, cang 12, cang 13 kha vun rel hrawm law. Pathian nih ti zungzal nunnak a kan pek i cu zungzal nunnak cu Fapa Jesuh ah um. Jesuh a ngeimi nih zungzal nunnak kha an ngeih chih. Cang 13 nak ahcun Fapa a zummi nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna. Ṭhat le ṭhat lo, din le din lo ka si loin Jesuh ngeih le ngeih lo ah hin zungzal nunnak ngeih le ngeih lo hi ai hngatmi a si. Jesuh ngeih ka ti tikah Jesuh zumh he khan ai khat ka hman lai i a zummi nih cun Jesuh kha ngeih a si. Jesuh na vun zumh bak ah khan zungzal nunnak a ngeimi na si i na hlan tuanbia vialte cu Jesuh ah khan phiat piak ding si ko. Na chiaṭha thleidannak lungthin nih sual phawtmi na si men ko lai. Nangmah nangmah nai ruah tikah nai tuak tikah Cu lio ah cun cu ka tuah i mah lio khan cu ka rak tuah i cu thil ka rak fir i ti bantuk zong in a phunphun in nangmah le nangmah sual nai phawt khawhnak um men ko lai. Asinain Jesuh na vun zumh bak ah khan khan a tuanbia hlun vialte kha phiatpiak dih i hrinṭhanmi mithar ah thlarau nih sermi na si. A tanglei ah khan ka vun ril ta lai i cang hlei sarihnak kha zeicahtiah ti vawlei biaceih dingah Pathian nih a fapa vawlei ah a thlah lo. Sihmanhsehlaw amah thawngin vawlei hi khamh a si nakhnga caah a si. Amah a zummi cu Pathian nih bia a ceih lo, sihmanhsehlaw a zum lomi cu biaceih a si diam cang tiah Pathian Fapa ngeihchun min kha a zumh lo caah a si. Pathian Fapa a zummi cu biaceih a si ti lai lo. Zeicahtiah Jesuh ah khan biaceih a si diam cang. Asinain Pathian Fapa ngeihchun Jesuh a zum lomi bel cu biaceih a si diam cang i biaceih a sinak a ruang cu lai a rak nawn caah khan si lo. Thil a rak fir caah si lo. Mi a rak tlaihhrem caah khan si lo. Biaceih a sinak a ruang cu caanghlei riatnak a donghnak kha zoh law Pathian Fapa ngeihchun min kha a zumh lo caah a si. A zumh lo ca lawnglawng ah biaceih a si. Nihin ah tuanbia hlun vialte an phiat piak khotu cu Jesuh a si. Rom dal riat cang khatnak zoh law ahohmanh Khrih Jesuh chungah a ummi hna caah cun sual phawtnak um ti lo. Ahohmanh timi lakah hin nangmah bantuk keimah bantuk misual a cei tukmi zong hi kan i tel ve ko. Zeitluk misual rak si ko hmanh law rak si ko hmanh ning law Khrih Jesuh chung i kan um ah khan sual phawt awk um ti lomi ah Pathian nih kan ser cang. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Jesuh Khrih nih a rak inmi a rak tuarmi vialte kha kha na sual man kha a si cang caah a dang in Pathian nih sual phawt awk kan ngei ti lo. A kan ngeih ti lo pinah Khrih Jesuh kha kan dinnak kan felnak ah pek le Khrih Jesuh in thuamh kan si cang. Cu thawngṭha cu pei nihin Khrihfa ai timi tampi nih kan i fian lo caah hnangamnak le lawmhnak zong kan ngeih khawh ton lo cu a phunphun in kan i ṭhihphaih. He ka thinphang in kan i tuah. Pathian dawtnak hi fiang kho lo dingin Satan nih zeidah ka tuah lai, zeidah ka tuah lai ti lawng tein biahalnak kan ngeihter i a kan hlen. Tuzing ah thawngṭha Pathian bia hmangin chimh kan duhmi cu Satan i hlenter ti hlah. Zungzal nunnak ngeih khawhnak lam cu Jesuh zumhnak thawng lawnglawng an si. Jesuh a zummi paohpaoh cu biaceih a si ti lai lo. Na zumh lo bel ahcun zeitluk na din zongah na zumh lo man ka khan biaceih na si ko lai. Canghlei riatnak ah a chimmi, canghlei sarihnak a chimmi hi ka duh tukmi pakhat cu Pathian nih Jesuh vawlei a run thlah tikah hin vawlei hi va tu dih hna seh, an sualnak man kha va inter hna seh, thong va thla dih hna seh tinak ah a rattermi si lo. Vawlei biaceih dingah a fapa a run thlah lo e. Duh tukmi cu amah thawngin vawlei nih khamhnak a hmuh khawh nakhnga ding caah a run thlahmi tu si. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Hlan lio ahcun ralkap kan khua i an rat tikah hin nan si cio ko lai. Mi ei peng lei zong, Zokhua peng lei zong, Senthang peng lei zong kan si cio hna i hlan lio ralkap an rat ahcun kan thinphang cang, kan sual bia an kan ceih cang lai ti phun kan um ko. Zeicahtiah an rat fatin te hi pakhat tal bengh ta loin kir lo. An rak ra i kan khuabawi pawl kha ziah siangngakchia rawl nan pek hna, phaisa nan pek hna tiah kan tuah man khan kan ceih zungzal ko. Bengh le chuih le kut kiak le lakin tuk si. Nan democracy chan a vun si deuh i dusa tein democracy ram a vun nam deuh tikah cun inn kangh le puicimh kan ton tikah vanchiat kan ton tikah ke sei ah an rak ra ve cang. He te kan hung lio zong kai Play Store a kangh lio kha a thaizing ah ka tho i ka va kal cu ralkap pawl nih hmunthur an rak thianh le ko he ta rian an tuan hmunthur an rak thianh den ko. Zan zong ah khan ka va kal ve i zan zong ah cun mitat pawl he ta ti toih mi lak le ve khan an tel ralkap kha an tel ve. Ke sei phuai an rak ra ve cang. Nina hin Jesuh vawlei i a rat hi hlanlio ralkap kan khua cio i an rak tlun lio bantuk ca bantuk khan a rat si lo i nihin i Jesuh vawlei i a ratnak a ruang cu mah tein ai khamh kho lomi zungzal hremhmun hell mei chungin kan khamh i zungzal nunnak a kan pek nak hnga ding caah vawlei i a ratnak a ruang hi si. Cu Jesuh cu dakaw kan zeizong ah kan zeizong si cu. Jesuh tel lo le Jesuh i bochan loin khamhnak lam hna na kawl sual maw? Biaknak dang ah zeitluk na ṭhat zongah khamhnak lam um lo. Cun that le felnak ah khamhnak a um lo i Nihin Khrihfa ciocio zongah hin Baptist e cu e kha e timi ah hin khamhnak um lo i khamhnak cu Jesuh lawnglawng a um i Jesuh a zummi lawnglawng hi zungzal nunnak ngeimi kan si. Tunai i hla kan sakmi ah khan vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an velh an tlaih i thong ah an khum. Sihmanhsehlaw Jesuh nih misual a kawl tikah cun a sualnak kha a ngaihthiam i a thilrit a chan i zungzal nunnak ro a pek. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Cucu Jesuh vawlei i a rat hnawhchanmi cu si. Kanmah hrem awk le thah awk le kanmah dantat awkah vawlei ah Pathian nih a Fapa a rak thlah lo. Vawlei nih amah thawngin khamhnak a hmuh khawh nakhnga ding caah a si. Jesuh tel loin khamhnak rak hmuh khawh cu siseh cu vawlei ah har la fe in Jesuh rat hau hnga lo i cross ah khenh chih zong hau hnga lo. Lamdang um lo caah Jesuh lo cun khamhnak hmuh khawh a si lo caah vawlei ah Jesuh hi a ratnak a si i thihnak vialte lakah a fak bikmi cross i thihnak kha a kan inpiaknak a ruang cu si. Cucaah tuzing ah u le nau hna, khamhnak a co cangmi, zungzal nunnak ngei cangmi na si siah cun mi thluachuak taktak na si. Zungzal nunnak ka ngei ti kha i hngal. Jesuh zummi vialte hna zungzal nunnak ka nolh ṭhan rih lai. Zungzal nunnak ka ngei ti kha i hngal. Zarhkhat nunnak si lo, kumkhat nunnak zong si lo, zungzal nunnak ka ngei ti kha i hngal. Cun hin a fiang rih lomi hna zungzal nunnak cu ngeih a duh ve ko na tein zeitindah ka ngeih khawh lai tiah a hngal lomi hna mah nih lam hna ei sialmi mah tein dam ningcang ai timmi hna kan um sual si ahcun na lam vialte kha phiat dih. Nangmah na rak chuichommi lam vialte kha phiat dih. Pathian nih lam a sermi zungzal nunnak ngeih khawhnak lam cu Jesuh zumhnak thawng lawng an si. Pathian nih an dawt tuk. An dawt tuk caah fapa ngeihchun te tiang pek in dawtmi nu, dawtmi pa na si. Nihin ah na thih rih lo si ahcun na lungdong hrimhrim hlah. Tuzing kan zohmi hna lakah hin zu nih tlaihmi nan um maw? Nupa sualnak nih tlaihmi nan um maw? Fir nih lem cangmi zong nan um maw? Na lungdong hrimhrim hlah. Pathian nih a ka ngaithiam kho ti lo ti hlah. Jesuh zum law khamh na si ko lai. Jesuh nih na ca i an in piaknak vialte le na ca i a thihnak vialte hi keimah ca a si tiah i rinh law amah Jesuh kha ka dinnak si, ka felnak si, ka thiannak si tiah nihin ah hin cohlang law zungzal nunnak a ngeimi na si ve ko. Zungzal nunnak ka ngei ti hi a bia in hngal ve. A bia in seihchiah hmuh ngei ve. Ka zumh ko na tein zeihmanh khan sa lo ve. Iti hmanh ka um lo ve. Ka zumh ko na tein dakaw keimah hin zeihmanh a lum zong a um lo, kik zong um lo ti maw ruat lai ci. Na zumh bak ah khan lih a thiam lomi, a lih kho lomi Pathian nih a bia a chimmi cu a zummi paohpaoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti caah a zummi vialte hna zeitluk in na tuanbia a chiat zongah, zeitluk in misual na va si zongah, zeitluk in mi nih huatmi na si zongah, keimah misual pa te misual nu te nih hin ka zumh ve caah zungzal nunnak ka ngei ve cang ko hi ti hi a bia ah i ṭhum law i zum ve ko, hngal ve ko ti hi thawngṭha tukmi tuzing ah theihter ṭhan kan duhmi hna si. Zei color, zei yong, zei mui, zeihmanh a thleidang lo. A zummi paohpaoh cu an thi ti lai lo. Zungzal nunnak ngei lai. Zungzal nunnak ngeihnak lam cu Jesuh zumhnak thawng lawnglawng in si. Ka bawi le hna thongbawipa nih khamhnak ka co khawh nakhnga zeidah ka tuah lai ti lio ah khan Jesuh Khrih kha zum law khamh na si lai. Nihin zong ah hin thil dang nolh ding chim ding um hlei lo. Cucu va tuah law kha va tuah law tiah hika hmun hin kei zong nih zeihmanh fial awk an ngei hna lo. Jesuh zum law khamh na si lai. Zungzal nunnak na ngei lai. A zum ciami vialte hna zungzal nunnak nan kan ngei ti nan hngalh khawh nakhnga ding caah tuzing kan nawl ṭhan. Jesuh a zum ciami vialte hna zungzal nunnak ka ngei cang ti kha nan hngalh lo sul ahcun Pathian bia hmang rak hngal u. Johan kuatkhatnak dal nga cang hlei thumnak ah zungzal nunnak kan ngei ti kha nan hngalh khawh nakhnga ding caah hi ca hi kan kuat hna ti bantukin kei zong nih ka nawl ṭhan ve. Zumtu vialte hna zungzal nunnak a ngeimi te ko na si cu ti hi theihter ṭhan kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh.